Bîya dûrî, siftê zî şîye bîya dûrî. Na fayzê asme bîya dûrî, nikay zî astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, siftê zî şîye bîya dûrî. Na fayzê asme bîya dûrî, nikay zî astarî bîya dûrî. Meso, dîyab zerê mi meso, roştîya çimanê mi meso, dar mezela mi meso. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet abi, şima xêr amê. Heq razî bo, namê to çik o? Namê mi Oya. Senê na rîyê to bas. Bonc. Cemalê to, şey, cemalê to bas. Ya abi. Na çêneka kam ya? Na çênek, çêneka dewa ma na. Çira şerm kena? Şermayîna xo ro tanga. Wanena to? Wanena her. Ya, ya, wanena, şona lîse. Lîse, sima nika şonê dew anca? Ya, ma şom dewe. Ya, îşte astor şonê ya traktor? Nê, motor şonme. Motor şonê? Ya, ya. Domanî estê? Ya bê. Leonan tu dest ra di tenê. Estağfurullah, estağfurullah. Namê çik o? Asya Kan. Kan, he. Vano, wexto verên zaf amenê tika tabî. Şenatîye zaf bîbîye waro de. Valla abi, ma gencî nikayîme, yanî. Nê verênî, pîrikê sima ma. Ya, ya. Yanî bilgî ma pek fazla çin o vera. Ama sima îtka yenê mal doşenê? He, ma mal doşî, ta bêrîya ma mal doşenîme. Ya. Min şen motor, şonîme de. Her roz yenê îtka mal doşenê? Her roz, ma her roz yenîme. Şi cem yenîme. Wexto wexto yenîme. Wexto wexto yenîme bere. Ya. Wexto ver na warê qerebelo zaf. Wexto ver ma amêne ware holik viraştêne. Ma amêne çeres ponzas roşe vinetêne. Nika hey nîyo, nika kewr motor cinî bîyê rehetî. Motor reyne, motor şonîme. Ma ancak yani na ver, tiz vera, tek ve tek, mîyû fetelîne, bozû fetelîne, dosenê ama. Ya, bozû fetelîne, mîyû fetelîne, çi se vaj ma yî kenîme. Ama zor o van, zor. Zor o, zor. Ya. Pê însan de bibî zor, pê însan kes çin zor o. Emegê sima vejeno? Wele emegê ma nêvejeno. Esmer emek çinî bî. Mal esto de. Ya. Mal esto, mal ma vere îşt. Çend pesî mes estên ware. Bes o, ser ma ra zêdîr o. Werdox bo. Domanê estê, çoluk çocuk? Domanê mi esto. Ponc layikê mi estê. Di evlî Îzmir der ê. Di hîrê evlî mi der ê. Di de derîme. Milkê ma esto, arazî ma esto, çê ma esto, domanê mi rind ê. Heq şima kulnê de, domanan kulnê de bo. Nika zîyarî kî estê? He, zîyara na Hazir Baba o. Ya. Na Hazir Baba, Goşkar Baba esto, Evdilêlî esto. Mêrabê Diyarî esto. Lamazêne esta. Dewrêş Qemer kî esto, heya. Rind o kî. Peki, wes war bê. Ha? Wes war o, Heq razî. Şima kî wes war benê. Mal doşenê? Ya, mal doşeyme. Ya. Şima senê, durumê şima sen o? Heq razî bo, orad mi se kena? Wele weş ya. Şit peyme, şoyme dewe. Parzun kenê, sit parzun kenê? Parzun keyme, keyme qatixî, keyme toraq, keyme peynir. Ya. Başka çî nêkeyme. Ya. Zor o, zor, cenî îtkay qay zaf gurnê. Nê, ma mecbur yanî, hayat bu. Ya. Köyde yanî mecbur ma xo rê görev xo keyme. Yanî her roz yenê îtka mal dosenê, traktor ra senê, raya dûrî ya. Ma zorlamış nêbîme, yanî sevinerek keyme çünkü burada yaşam ma no yo yanî. Doğru. Başka çî çin o. Emek ke vezo rind o. Aynen, emek işte bazen işte esmer şirini var, bazen emek yetmiyor. Böyle. Mî belî, mî herkes belî. Ya boya herkes pira, herkes malê xo nas keno. Ya. Zano yanî. Varek çinê, varek kuyî? Heh? Varek mîyo. Verek mîyo çê der ê. Ya. Ha, ê çê der ê. Ma zaman ke morte ci ra visneyme, veceyme serê koy, nafek doşeyme. To rê quwet o. Heq razî bo, sağ ol. Bereketli bo. Heq razî bo. Şima xêr amê. Ya. Mî dosena? Mî doşen ya. Bura dime se kena, sana daş ke qesey bike. Ja dima mal doşen, şit ren ken kupo, şomî çê. Ya. Usa var. Şit keyme de, şit nayme ser, şanê makne. Doman estê? Doman estê. Bura dime makne ra dime se kena? O makne keyme xabê, xabê resen fina keyme rona. O yo. Her roz yenê îtka? Her roz yemî ta. Karê çêyî kî esto? Kar çêyî kî esto. Domanî estê? Domanî kî esto rê. Ya. Îşte sima zor. Îşte cenî yanî kay qat gizî. Ma rehet o, yanî xo dime mi şoyme. Ya. ma. Aynısı. Vano qurbetçî ame? Ya qurbetçî ame, doğru. Sima kes ame? Ya qurbetçî ma kî estê. Veyvê ma est, qurbetçî ma kî pêr amê. Ya. O ya da. Ma xêr dî. Xêr selamet. Namê to çik o? Namê mi Ayfer. So de biza fetelnena. Biza mi revoka, nêna mi dest. Nêvindena no ke? He, nêvindena. Dima sona ke peycerî bu dest. E, şona remena. Ya. Ti yena. Tabî cenî cena kenê. Ti gore. Qiyafetê to rind. Ze şêr kero. Ez şit ben de, ma mi kena peynir, kena toraq. Hên îşte. Na cenî sima yenê têlewe, eke ra ra ameyî, eke sandran yenê têlewe qesey kenê to? He, ma yeme qesey keme, nişeme ra qesey keme, şanî de çay şimeme. Xo rê sohbet keme. Tê ma motor ênê, tê ma ev astor ênê şonê. Ya. Ê ma, ma 24 saet me, bînî kî hem peroj ênê hem şan de ênê. Koyê Bîngol vanê tika? Ya, ko ra. Anî ko ra? Ya. Wile ez tam olarak nizanê. Koyê Bîngol, koyê Boyî. Şey, Şeref Xanî koyê Boyî. Şerafettin nê koyê Bîngolî na koyê. Ortadaki nîya Varto maneno. Evet. Gimgim maneno yanî. Aynen. Vengê to rindek, ma rê jû vaz. Ez kilamî nizan. Vengê mi weş nîyo. Ya. Çitika sare tek rindek a. Heq razî bo. Peki, xatir bi to. Oxir bo. Ziyarê ma kî şeyê ma rind ê. Ewke bilgê ma rind o. Heq Teala mêrg Elewî nêdo waro, Xiziro Kal. Her daîm bişuxulno. Wa Elewî zêde bêne. Ray ra Elewîyan a. Ewke pîrê ma, rayberê ma, vêja bîyê ma. Dest çimên destê dîne pîyê ma şîyo. Kalkê ma çelaxli do ci. Gerê ma raya xo vîn mekeyme, zonê xo vîn mekeyme. Ma? Ma xêr. Xêr be selamet, şima xêr amê. Xêr, mi de be sima kam a, ma to nas bikeme. Ez Qurçike ra, Welê Usê Resû yo, tornê Welê Usê Resû yo. Kalkê mi 104 serrî bî, na de de rahmetlî bî. Ez yaklaşık 42 serrî Îzmîr de îkamet keno. Xebetîno, uca xebetîno. Çar dolme öne daya xo. Sebebê ma kî ma zîyaretenê ma nîme. Geçmişê ma xo unutmuş nêkeme. Sefta herdanê xo ra, sefta pîyanê xo ra, seftanê ma xo ra. Ma mi pîyê mi mezela xo îta ra, îta ra amê tanka. Ma îta do sırlamış kerdo toprağı. Ma îme şême, domananê xo lê xo daîme. Amaca mi, ma domanê ma, geçmişê ma, herdanê ma, na coğrafya ma, zanê ma, adet törê ma, törenê ma qe xo vîra mekerî. Ma dimek ê dewam bikerî. Ê gere buzê, ê ka ma nêaw, yanî ma coqeyme no het, coqeyme şême. Tayin zaman de na Varto, komela Varto de xebetîna? Îzmîr. Îzmîr de teze no seçim de dahil bîyo. Başkanê ma Musa Han o. Ez îta ra bütün Vadef ve İzmir'deki bütün, İstanbul, İzmir, Türkiye'nin her yerinde, Bursa'da, Ankara'daki bütün Vadef yöneticilerine ve üyelerine sevgi ve saygılarımızı gönderiyorum. Peki çiyê vazî, na îtka ziyara, ziyara esta, ameyme ziyara ser, loqma ard, niyaz ard, qurbanê kerdî de. Ewro mi daha önce de ew kerdbî, programlamış kerd, ma ewro qurbana xo arde ser Hazir Babay. Ma ama Hazir Baba ma akrabê dostê xo, bütün pîya ma ameyme îta ma qurbana xo sere birnê, dua xo kerde, loqma xo kerd vilê, viladeyn, tabî çoğu dağılmış bî şî dewe. Ma îta anka 15, 20 pîyayî mendîme. Tayê bîn nuşeme ro onca, duanê xo keme, şome de. Dönmüşê de beme. Wes war be, sima Heyderan ê, aşîra Heyderan a sima. Na de? Na de Heyderan a, ama ma mi Avdelica, pîyê mi Kilavsuz o. Hetê ma mi bütün Varto der ê. Ma uca kî şome ziyareto ser, şome ekser. Ama de ama bütün Kilavsuz yanî. Na Kilavsuz ezveta Heyderan a. Evet, aşiret ama. Bexo, Bexo Kilavsuz nê, ezveta aşîra Heyderan a. Aynen, aynen. Ma Heyderan aşiretirîme, doğru yanî. Ana no het de, Varto de en son dewe, dewa ma na. Yanî Qurçike, Erzurum, wertê Erzurum ve Vartoy de son dewa. Tabî aşîra sima ra hetê Kela de Xirîstek estê. Doğru ya, çünkü dewa ma 1952'den sonra bağlamışî Vartoy bîya. Heta no tarî de dewa ma Hinista, Erzurum ra bağlî bî. Na ware hatan kosene, na ware, na serê koyê Bîngol de ziyarîk zafî, zaf ware girsî. Ne, warê ma pîl o, warê ma zaf pîl o, çünkü namê warê ma warê Sîsî yo. Zamanî de kalkanê ma, tewedeya ma de kam nişto ro, îşte çok büyük mücadeleyle no yayla kazanmış kerdo. Uca ra no tarîyon topraxê ma nê, yanî ma îme ser, eyta son 20 serro, belkî 40, 20 serro yaklaşık, Bêrto yenî îta, Diyarbakırlı yenî îta, topraxanê ma, yaylanê ma kiralamış kenî. Ê vindenî genellikle. Çünkü zê ver herkes nêno ware. Nêno ware, o yüzden ware zaf pîl o, genellikle daîmî kira. Kiralık ewk kenî yanî. Wes war be. Heq razî bo. Xêr amî şima tekrar. Tamam, tirkî nêzanî, zano qesey keme tamam. He, ez tirkî nêzon. Ez tirkî nîyo, ez elewî yo. Ez zonê xo Kirmanc o? He, kurmancîk nîyo, ez elewî yo. Ya. He. Ya. Ez henêno. Ez timî henî bamo. Ez mi xo rê dîyo nêdo, ez elewî yo. Ya. Heq kedere kuline nêdo. Heq Teala şima kuline de, şima çimanê ser amê, domananê xo selam keno. Ci rê duacî yo, Heq Teala kuline de, domananê mi de bi, qurbet der ê. Îta kotî yo? Îta kotî yo? Heyta ma ameyme Hazir Babayî ser. Bonê, verê bonê Hazir Babayî de ma niştîme ro, na peyayê ma, mordemê ma amê ma rê, ma de qesey kenê. Qurban ard ve, loqma ard ve. Qurbanê kî arda, loqmê kî ard. Qurbana sima Hazir Baba qebul kero. Heq sima ra, kuline ra razî bo. Ê kî ardo qurbana dîne, Heq qebul kero, loqmê dîne. Her kes hêno îta miradê xo vêneno, Heq miradê kulîne bikero. Ti kamî dewe ra, namê to çik o? Namê mi Xas o. Ez Gomê Zîla wo. Gomê Zîla nîyo? Heya. Ez mi Qurçike de evlenmiş bîyo. Nika Îzmîr de vindeo. Na 18 serr o axayê mi wefat kerdo. Domanê mi uca rê ley, doman bonê mi estê, çê ma esto, uca rê mi. Îta kî çê sima esto? Îta kî çê ma, bonê mi estê. Her amnan yena? Ez her amnan ê îta, payîzî kî şon uca. Xo rê derbaz keyme. Zona kamî zîyar esta na serê koyê Bîngol de? Ha, uca hem Evdilêl o, hem Mêrav o. Mêravê Diyarî. Ya. Uca Mêravê Diyarî esto, ê ra dotî kî Evdilêl o. Mêrav Dêrcî, zîyaret de ama, Çarawêlî de ama kulî. Zîyaretê deprem bîyo, çi bîyo, tav de ama nêbîyo. Mêrav Dêrcî. Ma zî xo rê çi vajî? On roz ke vejîya venga Heq tenê, sawa tenê, ma ra, zê verên çi ke dua kena, ma ra dua bike. He, ma roz ke vejîne ya 40 asparê verê roz û aşmî. Ya. Wayîrê herd asmênî, ti xirabe nêdê, derdon nêdê. Ma axirîya ma xêr bîyarê. Ma curde nêkerê. Rebîn alemî der, cîran, xêrxwaz, afato ci ra dûr bero, ma ra kî bero. Rozê Îmamo de se kerdêne sima? Ma rozê Îmamo de roze guretêne, ver, nika zê verî nîyo, verî awe ser xo nêştî 12 rojî. Goşt nêwerdêne, hak nêwerdêne? Nêwerdê, hakî nêwerdêne. Pîyaz nêwerdêne? Pîya nêkewtêne ra. Başqe zile. Ora nêkerdêne? Ya. Rovar nêkerdêne? Rovar nêkerdê. Ya. Pîyaz nêkerdê hurdî. 12 roz roze guretêne, nîyo? 12 roj guretêne. Germa îmam potêne? Germa îmam kî pote, ona kî pozenî, ma rozê xo, mi rozê xo kerdo temam, mi xêrê xo do. Ma pese sere birna, hewla poto, mi Îzmîr de do. Ma xêr. Xêr be selamet. Namê to xêr bira? Namê mi Qemer o. Ti kî na dewe ra? Ez kî na dewe ra wo. Ana, sima ke na pê ma de to viraşto, nîyo? No hîzmet pê na sima viraşt. Ma na çand serr de? Serra 2012 de ma viraşt. Ya. Ma qijkê bîn, ma amên Hazir Baba ser ma dua kerdêne. Ya. Ma vat sima rê de ma bikî. Ya. Ma kî da hîzmet kerîm şima rê. Eke bîyane pîl, to aqil to şî vatene, ti ke, to vat ez ke bîyane pîl, îtka ser o şî virazî, na şîlîye de ti ver milet nêmano. Tabi ma çiqa ma dua kerdê, ma vat ti mekteba ma berz kî. Ya. Ma mekteba xo rê mezun bîmê. Ya. Ma kî her de xo rê xizmet kerîmê. Ma xizmet xo Hazir Baba rê kerîmê. Ti Îzmir de nişena ro? Îzmir de nişen ro. Ya. Çi kar kena? Ez belediye Çîlî de xebetîn. Ya. Çi xebetîna? Ya. Domanî estê? Hîrê çênê mi estê, dest rê lew kenê. Estağfurullah. Heq kerde dînû medo. Heq razî. Na dewe de wexto verên de çi kar kerdêne? Çê sima ra çê kam vanê? Ma ra vanê çê Mamudo. Ez lajê Elî Musayî Valî Mamudî yo. Ya. Dewa sima îtîqato, zano ho rê, adet ro rind ê. Dewa ma gelenegana xo rê zaf bağlı. Dormê dewa ma kulî zîyaret ê. Miletê dewa ma zaf înançlî yo. Binê Hazir Babay de birr esto, ayta birr esto. Birr esto, ya. Milet hîn înançlî yo ki nêno birr îta nêbirne, vano guna o zîyaret ayta. Birrê dewa ma coka hîn bî girs, hîn zaf ê. Milet nibirneno, vano guna o. Her ca ziyar o, nibirnenê bor. To na vanê ziyare viraşto, qayt ke ma ameme te niştime ro, loqme werd. Îtka dar ber çin o zana qayt zora. Sîye de mend, kokimê ma, ma sîye de mendime. Heq to ra xizmeta to Heq qebul kero. Heq şima rê razî bo. Ma îta jû gereksinim bî zaten. Îta cîna hamîle amenê, derguşo çewres amenê, pîyayê kalî amenê, niweş amenê, amenê îta tîj vera bî. Ma kî amenê, ma kî doman, ma amenê tîj vera, ma vata ma kobana xo bikîmê rew şîmê. Nika kî ma no bîna viraşto, zîyaretçî dewa ma yenê, zîyaretçî zîyaret yenê. Tede nuşen ro, nonê xo temîz wenê. Çay, nonê xo tede vanê ma rakime, heyno xêrî bivînime, zerrê de hewn vînenê. Her kes miradê xo vîneno îta. Miletê dewa ma birlik de, hetê birlik de rind o. Dewa ma de ma jû cemevî va ke bêro viraştene, ma dewa ma kulînê yardim kerd. Yanî cemevî ke vacê di ser de xebetîno, wertê hîrê aşmî de xelesna. Nara qasê serê nara ver domananê dewa ma şînê mektebî, raya ra qeza kerdê. Raya ra qeza kerd, na olaya ma pê heysemî. Ma qurbetçî û miletên dewa ma, ma kulînê rêna wertê xo de yardim kerd. Ma yara xo piro sarmiş kerd rêna. Heq razî bo, sima Heq rind zaf rind kerdo. Qomê ma kemerê megino, Xizir wayîr vejîyo. Qomê ma jumîne wayîr vejîyo. Allah Allah. Nêdo waro, Hezretî Xizir. Nêdo waro. Her zaman rind bê. Xirabe ra ci ra dûr bone. Wayîrê herd asmênî. Keder nêdo ci, kulî weş war bê. Varto ra amêne. Are kot bê, are kam gurînenê? Are Hasan Turan gurînenê. Ya. Zor bî, ne? Ya, arê ma jû sere de jû binê derî bî, arê ma bî, jû sere de jû binê derî bî, arê ma di tenî bî. Verde na de kul non ramtêne. Eve gawir ramtêne. Na de nika kul bî wayîr motoro ama nonî ke ame birîyane. Zewna çi ramenê? Arey darîyay wey. Van zewna çi ramitenê? Topik ramtê, usare ramtê, cew ramtê, korek ramtê, lazut ramtê, ramtê, ha ramtêne yanî. Xebetîyêne ê verîn. Nê nikayîn nêxebetînê kes. Xo nêdajneno kes. Sima ardêne cun, gawira çarnêne ya kî? Ma eve araba ontêne, xizay bî, canê çetno ra xizay ardêne. Raşto ra kî erebe bî, eve erebe ontê, ontê cun viraştêne. Cun de çarnêne, o taw ma va dirgano mirgano vaydêne. Ya patos matos çinî bî. Eştê vay ver ha? Eştê vay ver. Kerdê safî, şutêne, kerdê hazir, berdêne arê. Bon, sima ke gay berdêne, xam ra vetêne, hona cite nêkerdê, loqme nîyaz potêne, berdêne zerrê hêgay de kerdêne vila, yanî gay ke hêga ramitê. O taw ma hên nêkerd, ancak nîyaz bipotê şîne zîyaro ser, gerçek bî. Na de her terefê xo gerçek ta. Hîrê gerçekî na de estê. Vaze, namî kî vaze. Evdilelî zaten daîmî dewletek bê tamîn ko namê gerçeka ma zanena Evdilelî. Ya. Abdulelî yanî. Hazir Baba, Dewrêş Qemer, îşte nê gerçekî de ma yê. Mesela her bayram de sonê ser, başka zaman sonê ser. Vana turba yê kam bîya, na yê Kuresan yê kam bîya, na turba ke na verî Turba yê Kuresan fakat ravêr bîya, wextê ma de nêbîya, yanî ma nêzanîme. Baba bîyo, amo îtka înan şî Heqî ya înan. No, evet, Tozulce ra amo îta. Tozulce ra, het Tunceliye ra amo. Hetê Aşkale ra, Tozulce ra. Ha, Aşkale ra amo. Pîrê ma kulî eve ewk ra amêne. Têrcan ra amêne. Erzincan ra bî. Towa ya. Wexto verên de cem cemat kerdêne, babay çutir cem osenenbî, cem çutir kerdêne? Pîr amêne na de, na de mesela asmê ke bimendê, di aşm bimendê, na de cem cemat bî. Cem cemat bî. Her kes şîne cem cemat. Nika cemevî ma esto, hazir o fakat yanî serre rey di rey hondê cem cemat tede nêkenê. Fakat cenazê menazê ma ke bi, yanî ma rê zaf rind o cemevî. Doğru. Yanî büyük bir nimettir cemevî. Doğru. Doğru. Namê to çik o? Namê Gulşah. Sima se kerdêne? Sodir wuştêne ra hatan sandir çi kar kerdêne? Wexto verêna ma, sima, pîrikê sima kar gure zaf bî. Doman bî, zerrê çêyî, zerrê teverî. Kurê xebetîne ma. Şu veştira non miştî kerd, non potêne, doy şantêne. Domano xebet, doman şin şutêne, rovar kerdêne. Her çî kerdê, çî kul dest kerdê verde ma. Mal ditêne, şit kerdêne germ. Şit kerdê germ, şantêne, ron vetêne, toraq vet, ayrı potê, ronik ayrı vetêne. Makîne çinî kul verde desto kerdêne. Toraq nana, postê bî, postê değiştirêne. Posto ra verde. Qesey bike, toraq kerdêne posto, ora dime têv dêne, ma rê tenê qesey bike. Le toraq ma dêne arê, avrij dêne, avrij kerd per, nefek têv dêne. Ma tuxamîn kerdê, nefek têv dêne, kerd çalo, awro çax çalî çin o, kerd avrinco kerd çalo kî, çal kurasin bîyo çax. Ki rest rêne kerd avrinc, dasnên avrinc, ki rest rêne nêne posto ra. Huyun kerd ronîk xo ra dêne arê, sole kerd dêne arê, kupo dêne arê, devo de verde devoy bî. Devo dêne arê, nefek sole kerd devo ki ron, sola xo werd, nefek vileşnêne ro. Kerd meşko, le kerd ron kerd meşko verde. Meş kerd pir nên ro, ta usar werdêne. Çi potêne verende? Mêman kame çi potêne? Normal milet kame çi potêne? Bulgur mulgur potêne. Mêman kame, ileri gelen kame çi potêne? Mêman amîn ule bulgur potêne, verde çi potêne? Sewis nêkerdêne ci rê, bizika toxo nêpotêne. Sewis nêkerdêne, mal sare nêbirnêne. Mal sare birnêne, şogiş kerdê ule. Vera şogiş kerdêne. Mêman ki biyam, mêman değerli biyam şogiş kerdêne. Non eştêne adir. Sîr potêne, so verde o bî, bulgur bî, çiyenî bî verde. Yanî tu çîyek mek çinî bî ande. Kulê çê ra bî, her çî çê ra verde kerdêne. Doğru vana. Her çî çêyî bî, her çî. Yanî çik, çik, ekene çî kerd, çê ra êre gurtê dema. Tu lê vîstê o de qesey kerdêne, yoksa fekê pîntêne? Zamanê ma qesey nêkerd, peyc qesey kerdêne. Vîstê o de qesey nêkerd, o zaman veyvkên kerdêne sima. Zamanê veyvkên kerd, peyco ma tey qesey kerd, jûn qesey kerdêne peyco. Tey qesey kerd, çend ser ma veyvkên kerdê, ma hata ser xîle eştêne xo ser, xîle ma ser bîye. Şeş şeş xîle eştêne xo ser, tey bî ser, amîn ser. Eyn bî verde, yanî ewk edeb erkan bî verde. Rind bî verde. Peki, wes war be, Heq. To ra kî razî bo. Kalkê ma Tuncelê ra amo. Ya. Beyxulê Ahmed. Amo Xinis Sildiz. Ya. Sildiz de Beyxo uca rê namê dê ser mendo. Ya, Beyxo Heyderanê ora. Ha, Heyderanê. Tabii, ma kî Heyderanê, ya. To rê vajîne, kalkê ma kî amo Zaşêxe. Ya. Amo Zaşêxe de ponc lazê dê bî. Hîrê xo şî Girbaze. Jûyê xo şî Kotanê, jûyê xo Zaşêxe de mendo. Ê ra kî ponc laj bî. Ê ponc lazo ra di hebê xo ameyî îta na de xirabîye bîya. Orman bîyo. Ya. Orman bîyo, nê orman de xebetînê, jû bon virazenê. Uca serê xo na biray tede manenê. Serê bîne biray bînî virazeno. Ê ke Zaşêxe de di hebê xo xort benê. Ê hona xortî ênê ley nînê. Wextê cunan o. Wextê cunan o, nê ênê ley nîne seytan esta îta buta Şarcanê. Ê wina xort sono uca veyve. O kalkê ma uca serê xo nano ro hewn vêneno. Vano law rew kerê non bonzê zerre, nika şilîye varena non bena. Nê non oncenê nême kenê nêkenê, şilîye varena vezena ra dana piro cêno sona. Namê dê Mihemed o. Ha. No vezeno ra êno îta. Êno îta di lajê xo zewejîyayê, ver ana xana dê, ana saz aseno ya. Ana ban, ya. Ha, ano bon, ha. Ano kî gomê dê yo. Gomê dê yo. Ha, ano kî bonê mi gomê dê. Ya. To zana venga veyvanê xo dano, vano mêrdê şima kotî, vano çî nacî, vano veng da bêrê. Hona teknenê ênê, namê jû Mewalî yo. Namê bîne nêzano. Namê kalkê xo zon Mewalî yo. Vano bira şima kotî, vano ha şeytan. De vano sêrê dêla solo girêdî biyarê. Sono bira dêla solo girêdano, înkena. Vano bêrê ma şima apo venga şima dano. Cênî teknenê ênê, ê jû ra vano ti non bivênê, do nêvênê. Do bivênê, non nêvênê. Ê jû ra kî vano ti uursiz bê. Anlamış bîya? Namê ê kalkê ma o ke amo îta Mewalî yo. Namê lazê dê Usên o. Namê lazê Usênî Mikaîl o. Namê lazê Mikaîlî Cayîl o. Namê lazê Cayîlî Silêman o. Namê lazê Silêmanî Usiv o. Namê lazê Usivî Şawsên o. Namê pîyê mi Musa o. Eyvallah, ti zaf. Rindek ma rê qesey ke tarîx. Ha. Ya. Na de nika têde jû eqreba. Têde jû eqreba. Peki von na sima Xinis, Sal de sonê uska, sonê yenê? Enka ma dereza jûnîme. Ya. Heyder anîme. Ya. Feqet namê kalikê ma Beyxulî Ehmed, îne ser mendo Beyxo vanê. Beyxo, ya. Ma ra Kirasû vanê. Ya. Feqet ma Heyder anîme. Sixintî de ma bibo, ma ser de yenê, ê dîne bibo ma şonîme. Ma dewanê pişta jûn derîme. Dêrsim de kî aşîra Heydero esta tabî yanî. Esta, Tunceli de esta, ya. Dêrsim de kî esta. Ya. To zana aşîra ma Heyder anê. Ya. To zana ma Beyxo Heyder anîme. Pîrê sima kam bî? Pîrê ma, ya. Çê Dewrêş Qemer rayberê ma yê. Pîrê ma kî Erzingan ra Gomê Qul yo. Gomê Qul ra yê. Ê nika kes nêmendê, Zaçêxe, Erzingan de Zaçêxe de bî. To zana domanê dîne estê, nika kes nênê. Tayê dîne ha Eskişehir de. Lazê jû kî, Lazê Mistefayî kî Erzingan der o. Nêno îta. To zana, rayberê ma kî tey Îstanbul der ê, bî vila kes ra ma wayîr nêbeno. Murşîdê sima kam ê, murşîd? Nifsî? Murşîd, murşîd, yanî. Murşîd. Ya. Murşîd Erzingan ra. Erzingan ra, nîyo? Ya. Murşîdî Erzingan ra, rayberî Erzingan ra. To zana. Serrê to çiqas ra apo? He? Von çand serre der a? Ez? Ya. To ra va 86. 86 serre, nîyo? Ya. 35 doğumluyum. Ma venga Xizir danîme, venga Îmam Husên danîme, venga 12 îmamo danîme, ma bağlîyê 12 îmamanîme. To zana, ra ma Kılıç ra keskîna, muye ra barîya, kıldan incedir. Ben eline, beline, diline sahibi bir kişiyim. Eyvallah, eyvallah. Ha. Ben eline, beline, diline bir kişiyim. Ben sadece bu köyü de biliyor. Ben sadece bak burada, Seyîdê Tumê Kur esto. Uca ra zîyaretê Hikmet ra mezra mi estê. Uca ra Zewnca Evdilêl esta. No mêrab o. Ayta La Mazina, ayta Hazir Baba o. Ayta Budela, ayta Dewrêş Qemer o, çargoşe. Ya. Ez sade îne rê xizmete keno. Apo, von na turba ke na îtka, turba Dewrêş Qemer ya, turba kam ya? Turba Dewrêş Qemer ray ser o. Ay, Kuresanê, turba Kuresanê. Turba Dewrêş Qemer, Pelek Gozerayê. Pelek Gozerayê. Pelek Gozerayê. Ya. Ê Pelek Gozerayê. Tozê kî uca estê, çê Dewrsivî. Van nika to ra çî vajî, na Tozluca de Arustek jû bava nişeno ro. Uska, ya. Ya, nişeno ro. Ya, uska kî estê. Ya, uca kî estê. Çê Budelay ra o. Ya. Ha. Ê cemevî Arustek de ê viraşto. Çê Budelay ra o. Çê Budelay nika uca di çê estê. Jû çê xo Îstanbul der o, jû kî çê xo Arustek der o. Arê, arê dînî bîyo îna nika. Arê o astê îna nika. Arê bî? Nê, arê mi bî. Ha, yê to bî, nîyo ke? Arê min o. Ya. Arê, to arê rot, nêrot? Nêrotim, vineto arê bîm. Ya. Arê mi vineto, lazimî uca ro, bonê mi uca rê. To zana, lazim anka uca. Kele ra nejdî yo, Xinis ra zaf nejdî yo uska. Ya, ya. 2 kilometre girî. Ya, ya. Nika mala, mala Xinis. Mala Xinis. Eke a yol estî bîyo mala. Ya. Nika mala. Na çê Pîr Erzinganî, çê Dewrsivî, çê Dewrêş Qemerî, çê Budelayî, çê Mamud Xanî. Têdîne dest û na estune ro. Wayîrê xo eşkera o. Beno veyvike, beno çêneke de azeve. Çi olaya mi bo, derhal ênê hewnê mi, mi ra vanê. Anlamîş bîya? Anê kede, ana ê nê kede teverken zîyaranê. Ki şima wazenê bir şima. Ha. Vindere uska teverik. Ya. Kelê xo bibirnê. Allah, Mehmet, ya Alî vanê. Ez welatim, xweş welatim, bihiştim ez bê xelatim. Gula baxê rojhelatim, Kurdistanim, Kurdistanim. Ez welatim, xweş welatim, bihiştim ez bê xelatim. Gula baxê. Ma xêr. Xêr selamet. Çi kam o? Namê to çik o? Çi Qemer Şî Sultan o, Mêrgezere ra o. Mêrgezere. Ya. Bamasuranê, Kuresanê? Ez Bamasurij o. Ma Bamasurij. Çi kam vatêne? Çi Şî Sultan ci ra vanê. Ya. Îtka ama. Derê Karê ra ame. Mazgirt ra, Muxindî ra, uzka ra bîyê vila. Muxindî ra mi, evet. Bamasur û Mazgirt ra, Muxindî ra, oca ra bîyê vila. Ma ya uza ra mi, ya. Ka amana dewe de to mêrde kerdo, nê kamî, mêrdê to kamî? Mêrdê mi çê Tozilce ra, Asqala ra. Ê Kuresan ê. Ê Kuresan ê. Çê dûna çê kam vanê? İşte çê Dewrsif ci ra vanê. Dewrsif vanê, ya. Dewrsif vanê. Ya. Van sima geçimê xo çut kerdêne, se kerdêne? Wele geçimê mi xo rê rind o, rê ra berdêne, rind vî, dewa xo rê mal kerdêne wey. Dawar. Mal kerde wey, dawar kerde wey. Ya. İşte öyledir. Şimdi çok şükür. Axa merdo, ez teyna ro binê bon de. Ju du laylixê mi rê vejîno, xo rê peyda ra ke. Roz ke vejîya venga Heq danê sima? Ma venga Heq dam. Çutir venga Heq danê? Dua kemî, venga Heq danîme, venga cîrano danîme. Dua bike ma rê. Çutir venga Heq danê? Heq sima verdero, Heq ma de yardim kero. İşte hîn dua kemî. Çi dua bikîme êndî? Rozê Xizirî se kerdêne? Rozê Xizirî kî rozê cênîme, rozê xo sikneyme, qurbano kemî, mîyaz pozenîme. Vera zîyaro sonîme, some zîyaro ser. Odur. Peki çê pîyê to talibo bî? Ya. Kot bî talibo, şîyêne talibo? Pîyê mi şîyêne amêne, nika kes nêsono, verende şîyêne, nika talib pîr kesêk nêkeno, vanê her kes xo rê bixebit, her kes xo rê geçim kero. Nika çî çin o. Na dewe de kamî jîyar est? Jîyar Mêrav esto, Evdilêl esto, Hazir Bava esto, Sey Tumukur esto, estê, zîyar zaf ê. Sonê zîyaro? Ya, kulik sonîme, ma kulik sonîme, ser ênîme. Non dêne we, set kot non virayştêne, ma berdare, ma bilxor 10 kot, 15 kot bilxor girênêne, ma şutêne, çîntê we, virayştêne, berdare, rêrde ra, gurte arde, kar ver giran vî. Tutmaz kerdêne ra, kurkutî potêne. Ma berdê are de rêrde ra, eve dista rêrde ra, birayê xo rê vajî, ma nonê xo kî 100, 150 kot verî rêrde ra ardê kerdê zixo, verî zix bî, ambar çînê bî. Kar ver giran bî. Şanê bordêne, birayê xo rê vajî, her kar bî, doy şantêne, yaw xevî, ne makîne kinco bî, ne makîne şit bî. Ma her kar kerdêne. Çi potêne sima, yemeğê verên çi? Yemek verênî, sîr bî, zervet bî, bilxor bî. Çînyanî werdêne, patlê bî. Germîya doyne. Germîya doy werdêne, şorbê werdêne, verî no bî. Yanî ki jû kî nêweş bikewtêne, vatê şorba pojê, îsot berzê ci, o nêweş bîyêne rind. Ver doxtor moxtorî hande nêşîyêne. Eger ki pîr bîyamêne de, vat şê lê pîrî, lak girêdê, dest serer kerd, bîyêne rind. Ver nîya bî. Cenîyê bîlan kam bî verênde? Cenî ke doman kerdêne. Cenî bîlan zaf î. Namû vaze. Namê ma mi Çîçegê bî. Zaf î yanî, de de zaf î, cenî zaf î. Bimar, bimar. Namê naşka ma Axçîgê bîye. Reşa Lolijê bîye. Zilf Nazê bîye. Birayê xo rê vajî vatê Harsê bîye. Zaf î cenî yanî. Cenî ewk zaf î de. Cenîyê bîlan zaf î. Bîlan zaf î yanî. Kulik bîlan bî. Nika bîlanî hende de de nêmendê. Sima rozê Xizir de se kerdêne? Ma rozê Xizirî gurtêne. Ma çar gurtê, ponc gurtêne. Mîyaz xo pot şîyêne zîyaro ser, amêne qurban xo ser birnêne, kerdê vila, nîya bî. Sima gaxan de se kerdêne, gaxan de? Verî gan gurtêne kerdê, gan şîyêne dar ver, doy dêne arê, ron dêne arê, ma dêne ci. Heqê dîne non dêne, yanî hev kerdê topê. Nika hîn nîyo. Nika serê dare 40-50 mîlyon o. Dar ver, dar de giran bî. Ver feqîrî zaf ê vî, şikir nika bolxî ya, nika feqîrî çin o. Ama na sire de tayê qiriz zaf. Nêweşî esta, îşte, nêweşî esta, qiriz esto, şar feqîr o. Îş çin o, güç çin o. Tabî fabrîka çin o, îş çin o. Sima hotemal de se kerdêne? Hotemal de. Hawtemal? Ya. Va hawtemal de o çax vejîn şînî bono ser, çirre kay kerdênî, daxmê kay kerdênî, kemerî dormê lojnêne nêne ro, aw lojno ra îştê, hawtemal de aw îştê malî. Şîyêne hînî ra aw ardêne. Hînî ra şîyêne, ma şîyêne cor dere vatê, ma şîyêne derê Çîstim ra aw ardêne. Îştê mal ra dormê lojno kemer nêne ro, vat binê kamcî kemere de lulik bibo, rizqê de esto. Ma nê kulî dîyê yanî. Ya. Kulî dîyê. Kam doman vetêne şîlane, şîlane ro? Wele bao verî afêder silond qule kerdî, pira vet, vat koke sîya. Se kerdêne? Silond qule kerdî, ya, silond vet, vat koke sîya. Koke vatî, ya. Verî nîya doxtor çinî, vat koke sîya gurta, berî silond ra vejî. Dar xendiqo kerdêne, kerd vilê dîne, vat wa rind vênî. Ma kî fam kerd, ma nê kulî dî. Dî. Ha, ma nê kulî dî. Peki cenî von, kes to kilam vatêne, beyît vatêne, şere vatêne cenî? Wele cenî verên, cenîyan verno vatêne. Cenîyan verno ê ki nika dewa de mêrde kerd, axçiga, axçige, cenî heyde kêr. Înî vatêne, înî dawul zurne dêne virnetene. Camêrdo ki vatê vistewrê mi kî dengbêj bî. Namê o çik bî? Namê xo Riza bî. Kulîk dengbêj bî, kulîk vatê, Elî Mûsa Zêrî vatêne. Kulîk vatê, Seydalî vatê, birê jûn bî. Wexto verên rind bî ya kî nika? Cîranê verên rind bî ya kî nika? Cîrantîya verêne rindê bî. Cîrantîya verêne zaf rindê bî. Nika kî rind ama zê verî nîyo. Veyvê verên senên bî? Veyvê verên weş bî. Çênekî waştêne. Von nika na veyvî kî kincanê sipî kenê pay, 3 metreyî kî hard ra kas kenê. O çik o, o çik o? O genellik o. O genellik o. Verî waştêne, ser amêne ser, ser roj birnêne, milet venga veyvike dêne. Ev asparîye bî. 20-30 astore, kulî xêlî, kulî xo xemelnêne, sayê îştêne. Nika hîn nîyo, nika veyvî nika qe çî rê nêbenê. Veyvî verên weş bî. Von ke to ke karê ke kerd vatêne Bismillah ya Xizir. Sandi ke çêvero kerdêne qapî vatêne Bismillah. Onca vanîme, onca çêvero qapat kên Bismillah nam ser. Çêver ke sodê kerd ra. Şor kermê ya vanîme ya Allah ya Mehmet. Ya Xizir vatêne. Ya Xizir. Allah Mehmet ya Alî. Ya. Ma vanîme yanî onca aynî ma roj vejîno onca kela xo birnenîme. Ver der cîran reca kenîme hora hona zavzî çi xo rê kenîme. Onca aynî yanî. Peki, wes war be, Heq razî be. Ti kî wes war be. Ma o xêr. Ez qesî nîken. Ya çêneke nata, mi nata bîya. Çitur a, rind a? Xêr û selamet. Rind o, tu se kenê? Namê to çik o? Namê mi Semra yo. Namê çêneke, namê çêneka to çik o? Namê çênekî Lavîn a. Lavîn, ya. E. Lavîn, Lavîn, ala qaytê na hetike Lavîn. Lavîn ma da ya, ya. Coka veng dana. Van qaytê na hetike bike. Lavîn. He. Amca, kulo gelsene. Gel, gel, lütfen gel. He. Geçim o çitur kenê, se kenê, ma ra qesey. Ez ayta nîyo, ez Îzmîr de nişon ro. Ama îtka çê pî yo. Amo, çê pî xo veyvê abê min o. He. Coka amo. Veyvê Bingöl birey asto. He, veyvê Bingöl yo. Îsma. Merhaba, namê to çik o? Merhabalar. Namê to çik o? Ben Zazaca bilmiyorum. Ha, peki, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, teşekkürler. Siz? Sağ ol. Siz nereden geldiniz? Ben İstanbul'dan geldim. Öyle mi? Bak, bu üç kişinin elbiselerine bakın, kuşak farkını anlıyorsunuz. Değil mi? Bak, bak, kuşak farkını anlıyorsunuz. Bak, bu belki de bundan 40-50 sene önce hiç Türkçe bilmiyordu, kendi dilini bilmiyordu. Torunları, yeğenleri, onlar da onun dilini bilmiyor. Evet. Çok acı bir durumdayız. Yani öyle. Okuyor musunuz? Okuyorum. Ne okuyorsunuz? Ya ben liseyi daha yeni bitirdim. Yani üniversite sınavına girdim. Öyle. Evet. Başarılar dilerim. Namê to yo xêr? Namê mi Rojda. Na dewe de mende, na domanê to na dewe de verde ra? Ez 7 serrî bîyo. Ez na dewe de amo cîyane. 7 serrî bîyo. Pîyê mi zaten Almanya de bî. Ma kulî pîya nêşîme. Verênde waa mi şîye lê pîyê mi. Uca ra dima di birayê mi şî. Îno ra dima kî ez û maa xo lê onca di birayê mi. Ma kulî pîya şîme. Ti ke şîya Almanya, zanê dino, adetê dino, tabî, sima rê zor ame, nîyame? Na dewe ra şîya. Ez ke şîyo Almanya, mi se va ez 7 serrî bîyo. Ez şîyo Almanya mi ne tirkî zantêne. Ez ayta nêşîyo dibistane. Almanca kî nêzantêne? Alman, mi ê zonî kî nêzantêne. 6 aşmano bîn ez şîyo dibistana Almanî. Lê sinifa mi de çar heyv, çar doman onca hetê ma ra bî. Lê îno zonê ma nêzantêne. Ne mi zonê dîno zantêne, ne îno zonê mi zantêne. Uca ra dima şima kî zanê, domantîn de jû ke domano de qesey kero, doman zaf rey musenê zono. Lê mi nêzant çira nîyaro. Ez çira zonê dîno nêzan, ê çira zonê mi nêzanê. Mi zantêne ma şîme Almanya ama mi raştîk hîn zaf fam nêkerdêne. Yanî ê durum. Ma to kî tabî mesela şîye uzka, zana dîno nêzana, adet torê dîno nêzana, îtka dewe ra şîye, Uska metropolê pîlî yê, ê kî yanî sa vatêne sima rê? Vatêne rind o, rind nîyo îtka. Nika ez anîya peynîye de famkirina mi hîn zaf peynîye de nêşona. Lê ez ke tey bîn, serro ra bîyo girs, ma îndî çîyê fam kerdêne. Çira fam kerdê? Ma dibistane de zaf domanan tirko dêne ma ra. Perso vatêne. Ez sinifa şeşîne de bîyo, ez zaf rind zan, ma zaf dêne pêro. Ma ra perso vatêne. Ma şîyêne domanê parko, parkanê domano dêne ma ra. Gegane bî ma de kay nêkerdêne, gegane bî ma de kay kerdêne. Zafî rehet nêbî ma sera. Çaxo ke ma dahîna fam kerd, ma kam me, ma kot ra amîme, nê çira ma ra nîya kenê. Nîya kenê. O çaxîk ma îndî, yanî tey bîn îndî fam kerdêne. Lê ma nîşkîyêne bivatêne ma elewî, elewînim, ma kurd in. Ez tey kurmancî ken zere, zonê ma de ke kêm bone ez kurmancî ken zere. Qusir de qayt mekerê. Taneno, taneno. Êk zonê ma ya. Ya. Van ora dime yavaş yavaş bî pîl, anca sima yenê welat usenê, linga o welat ra dewa ora nêbirna sima? Nê, çira nêbirna? Maa min û pîyê mi zaf hewcedarîye da ma. Pîyê mi ma zaf ardêne. Ez be xo hemen hemen her ser ên na dewe. Ez ke ên na de zaf şa ben. Yanî dilê ma de, no jîyanê ma, dilê ma de miletê ma, dilê ma de zonê ma, ma zon ra zaf ont. Ma zon ra zaf ont. Çira ont? Ma zonê xo, dibistanîya zonê ma çin a. Hata nika çin a. Ma nîşkînme zonê xo qesê bikerîme. Ê ke fam kenê, ê a dajayîna zone zaf hîs kenê. Ma xêr. Xêr selamet, şima kî xêr amê ba. Bi namê mi dewa sima to nas bikenê. Vala namê mi Engîn o. Ez Almanya ra ên. Roja mi bîye, ewro jû roje ez amo îta. Ez amo xana pîyê xo, xana maa mi, îta dewa ma. Ez Berlîn de manen, uca xebetîn. Haw bi çend ser ez nîyamo. Zaf hewes kerd, ez esmer ez amo îta. Doğru vana. Dewa sima zaf rindek a. Pê de ko esto, birr esto, o zaf a. Dewa ma weş a, dewa ma girs a, qurçike, yanî dewa Vartor herhalde, ez înzan ken kî dewa pîl a. Koyê ma zaf ê, zîyaretê ma zaf ê. Dewa ma rind a. Aşîra sima Heyderan a, Heyderê Xurtî Dêrsim de kî estê, aşîra Heyderan a. Çiqasî ke vanê be xo îşte Klaus ama nê ezbeta Heyderan a, aşîra Heyderan a. Ma uca ra ameyme, yanî dewa ma ez înzan ken kî 450 serr a îta ra. Ponc biray bîyo, hetê Erzingan ra amê. Haydaran aşîretî, to kî va. Girs a, îta dewa Vartoy de herhalde ez înzan ken kî hîrê çar dew estê. Bira, dima sata bîne jû ap de qesey kerd, va ke na dewê ma, hatan na zelzele depremî ora ver, bağlı, Xinis. Kela, Xinis bî. Xinis tek dew. Raşt vato. Raşt vato. Raşt vato. Peynîye de ma ameyme. Yanî her ez înzan ken kî 68, 69 de ma dervazê no het bîme. Verêne de Kela ser bîme. Uca ra dima ma serê Vartorem, serê Gimgim rayme. Yê sarê sima qurbetek zaf esto. Hetê metropolê Îzmîr de, Îstanbul de, Kocaeli de zaf o. Dewa ma tever de zaf a. To raşt va, Berlîn de ma zaf îme, Fransa der ê, şî Avusturya, yanî ewkê Ewropa de ma zaf îme, îta hetê dewleta Tirkî de kî ma, yanî estê. Esto, milet esto. Sarê dewa ra nêvana çi? Sarê dewa sima tabî, dewa sima qerebelix a, feqîrê kî estê, telebê estê, yetîmê estê. Gereke ma jumînî xizir bime, dest berzime jumînî yanî. To raşt vato ama mesele giran a. Yanî şima kî vînenê dewa ma, yanî hetê ewk ra zaf daha çin o. Xizmetê zaf çin o. Însan, xizmetê zaf çin o. Altyapı çin o. Altyapı kî çin o. Mal davar zaf çin o. Yanî însanî zaf zahmet ra ew kenê, şonê, heto bîne xebetînê, anê zimistan îta. Feqîrên zaf a, mi dîyo, ez zan, îta çê zaf ê. Arsê xo çin o, êkê xo rind nîyo. Qederê îno nîyo. Ya Wayir, ya Xizir, qurçike derme. Dewa Varto ya, ma bi xêr dî. Xêr be selamet Alî abi. To nas bikeme, nam kam a? Namê mi Bîngol o. Ya. Ez kî domanê na dewe, na de de bîyo pîle. 43 serrî yo. Di dönemê nay ra ravêrî na de de muxtarên kerdê. Nika kî serokê cemxaneyê yo, serokê cemxaneyê Qurçik o. Ya. Vano, na dewe de manena, çi geçimo çut kena? Ez 20 serre na dewe de manen, ay ra ravêrî şîyêne sukan, bajaranê teverî. Na cemxane sima kam viraşt? Sarê dewa sima viraşt? Cemxane ma, şarê dewa ma viraştî, ma bi xo viraştî, qe kesê tever ra ma alîkarî nêdîyê. Sadece ma bi xo pere kerd top, ortê qomê xo de, der cîranê xo de. Ê kî tever ra, ê kî yurt dışı de, înê ma rê alîkarî kerdê, ma cemxanê xo viraşt. Tabii. Heq înan razî bo, nê ke loqme do, kam kerdê? Xizir loqmê dînê pêrîne qewil kerone. Eyvallah, eyvallah. Van dewa sima de çikî o çin o, altyapı çin o, nam? Dewa ma de altyapı çin o, ra dewa ma ewk zaf o. Zerrê dewe de ray. Zerrê dewe de ray çin î, ray teverîk çin î, zaten wax ama ray zerrê de zaf xirabin ê. Dewlete kî milet Alevî rê şima zanê se qaytê milet Alevî kena. Sevta uca ra raanê ma nêvirazenê. Cewna pekî bilîya sima çitur a? Derneya sima esta? Derneg, komela sima? Komela ma esta, dernegê ma esto, ma girêdayê Alevi Dernekleri Federasyonî me. Değil mi? Ya. Dernegê ma girêdayê uca yo. Birlik beraberligê dewa ma zaf zaf rind o. Evet. Miletê ma jumîn de zaf rind alîkarî keno. Her kar gure de. Cenazo de, veyvo de, çi kar beno, çi gure beno, milet jumîn de alîkarî keno yanî. Sima girs a, çünkü sima pir mordemê jumînî yê, yardimê nesmek, dest erzenê jumînî yanî. Doğru. Dewa ma zaf girs a, dewa ma ana hene de amnan zimistan 120 xane esta. Şima bi xo zaten ont dî, weko bînî kî nêzî 1000 xane esta, yanî tevera yurt dışı de pêro pîya. Keso xerîb ortê ma de çin o. Pêro mordemê jumînî, qomê jumînî. Keso xerîb ortê ma de çin o. Ya. Van pekî feqîrê estê, tabî nê ke televo estê, gerek nê wayîr vejîme. Jumîne Xizir bime yanî. Kam sano şero. Wiley miletê ma, yanî dewa ma ekonomîyê xo zaf zaf zayîf o. Yanî o kî durumê xo rind o, ma vajîme tirkî vanê zengîn ya. Ya. Zengîn dewa ma de çin o. Heqete çin o yanî. Nika zengînîya ma, feqîrê ma çik o, nîyo? Yê ma di pul îna zêder ê. Di pul kincanê ma de îna ya kemî ya zêder ya. Wile ma pulê xo nêdanî peranê dînî. Qelbê ma zengîn o. Ê dînî belkî perê dînî esto, ê ma qelbê ma zengîn o. Ê kî dest erzenê qomo. Ê erzenê, nê, nê, ez miletê dewa ma ra nêvan, nê tevero ra. Tabii, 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 tabii. Ama ez en zaf wazenê ki mesela öğrenci, ê ki öğrenci xo est, mesela di tene öğrenci xo est, hîrê tene öğrenci xo est. Mêrik şono, ma vajîme tu qurbanê kena. Ez, ti zana ki îhtîyaca mi esta. Qurban, perê qurbanê biyarê biderê mi, öğrencîyê mi est, ez bidê öğrencîyê xo, eva mi o qurbanê rê daha rindêr êno. Ra heq loqme kerê. Ra heq loqme yanî, loqme îla qurbanê serebirnenî nîya. Xizir, loqme Xizir bo, cidme. Loqme yanî îla ki qurbanê serebirnenî nîya. Ya. Di tene feqîro bide wendenê, öğrencîyo. Kamcî feqîro çê xo de çî çînî bîya pere bide dî, en yardimo rind, en qurbana rind, en loqmo rind, eva mi o wo. Doğru. Ra ma de ke wa. Kanê ma vanîme ra ma ra heq ya. Ya, doğru vana, doğru. Ma vanîme ra ma ra heq ya. Bira, yanî yaxin de zewecîna, heq kederê sima medo, birlîya sima qayîm kero, Xizir wayîrê domano kero, can wes bido. Sarê de hora nêvana çi, miletê hora nêvana çi. Heq razî bo, şerefê to rê zaf zaf spas kenê. Miletê xo rê, qomê xo rê ez wazon ki ma devamlî jumîn wayîr vejîme. Kam tenge der o, her kes bibo Xizirê ê pîyayî. Yanî, way no îşte, ez ê de qesê nêkon, o rind nîyo, no rind nîyo, ma çan nîyan ortê xo ra waderime. Zerrê çê de zerrê çê de lerz beno. Lerz beno, kemasîye bena, însan di birek vanê danê pêro. Tabii. Ez wazon ki miletê ma pêro bibo jû zî girmikê. Her kes jumîn de wayîr vejîyo, roja tengî bena, no veyve beno, no cenaza bena, no şayîye bena, şînîye bena, çi beno bibo, însan jumîn wayîr vejîyo Alî abi. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Çitur a, rind a? Rind a. Namê to çik o? Fadime Bozkaya. Fadime Bozkaya. Fatma Bozkaya. Fatma, ti na dewe de ama dinya yoksa başka dewe de? Ayta ma dewe. Na dewe de ama dinya? Na dewe de zewecîya? Ya, çê pîyê min aytka. Ya, doman, tornê estê? Tornê mi estê, veyva mi estê, lacê mi jî teyna, namê xo Günaydın o. Günaydın, ya. Ya, Günaydın Bozkaya. Çi kar keno, çi îş kenê? Her kar kenê, lodon cînenê, vaso ew kenê, vaso oncenê, ko ew kenê. Ya. Çê sima ra çê kamî vanê xo? Çê ma? Ya. Çê Cayîl, çê Alê Cayîl. Çê Alê Cayîl vanê, nê? Çê Alê Cayîl, ya. Ya. Bak, verende ti ke sodir wuştene ra, waxto verende hatan sandir çi kar kenê? Ma nîya tek tek qesey bike. Ma hatan rew wuştene ra? Ma rew wuştene ra. Ya. Ma êgay çîntêne, ma cûn çarnêne, ma şêne waro, ma doy şantêne, ma şêne kê de gêl û gêlepêo, ma şêne war de mal ditêne, ma holik viraştêne. Ma kar kerdêne, ver qilax bî, tirpan bî, hêgay bî, bira xo rê vajîne. Her çî, her kar bî. Amêne na rayêk mal ditêne, sit, toraq, ron. Ron toraq dêne arê, vîya xo şantêne, makîne çînî ma vîya xo şantêne. O çax makîne, ewk çî ne makîne, makîne ame her çî, ame her çî kî ayna bî. Bî axir zeman. Ya şîyêne hên na wardêne, o kerdêne, rovar, domanî kerdêne, kinc şutêne. Ma bi desto kinc şutêne. Bi desto ma kinc şutêne, ma sodir wuştê ra, ma peser wuştê ra, ma kinc şutêne, ma bilxor girênêne, ma dan kuyêne, ma bilxor kuyêne. Ma ew kerdêne, hezar kar kerdêne. Nîyê verênê na nîştanê? Nîştanê. Ya, ya. Ne? Ya, nê kî verênê. Nê kî verênê, nîyo ke? Verende sima saro piştêne. Jê fesê. Verde kila ma sera vîye. Kila. Kila ma sera gulik vî, kila vî, ma kila cêrên nika. Nika kerd tanko, nika kerd kolkî, nika nîya kerde, çi zan de. Ya. Peki, ena ver ma kovî kitan ve, çî ve, nesegana dergo vîme ve, ko ve, kincan, once kincê ma dergî. Von, dergî tabî, von sima çand way, çand birayî bî? Ma hîrê biray, ponc way. Ya. Di biray merdê, jû biray mi teyna mendo. Çar way, ma çar way weş mî, jû bira mendo. Ya. Doğru vajîne. Sima mal, galik viraştêne, qazax viraştêne, ma mî perznêne. Ma xalî xalçe viraştêne, ber xalî viraştêne, pê cem cemat bî, ver cem bî, cemat bî, xêr bî, xêrat bî, ver rind bî, jûna hes kerdêne. Venga Heq dêne, dua kerdêne. Tabî, tabî. Tabî, tabî, tabî. Venga. Sewatêne tu ke sodir wuştêne ra kelo birnenê, roz ke vejîyo. Ma sodir wuştê ra ma reza kerdêne, ma ew kerdêne. Sewatêne? Veng dêne, venga Heq dêne, Heqî ma varnêne ma ra, hên dêne ki bile. Ca çîn ma tika nono beşte pêser, ca çîn ma nono ek bikerdêne. Ma cîn çarnêne, mi sono çarnêne. Ma tika eşte pêser, tika nono eşte pêser. Vay dêne. Ma. Ya Wayir, ya Hazir Baba, ma Gimgim Varto derime. Hazir Baba serê koyê Bingol der o, serê koyê dewa Qurçike der o. Dewa Qurçike bağlıyê Varto ya. Sar ame, sar ame dewa me, qurban ardî, loqman ardî, loqmey ardî Hazir Baba. Nika wareyê ki estê, waro de ki milet esto, ma ameyme tika berî bî, ma inde qesey kerd, ameyme ziyare. Ma vake na îtikaw bancîme, ziyare bancîme. Adet tore ma, îtîqatê ma nîyarê. Na dewe zaf dewa de girs a, Varto her ca ci ra aseno, koyê Şeref Xanî ki asenê. Na dewa ante, ju program bîn de bêrme têlewe, haştî de bimanê, weşî de bimanê. Heq keder qomê ma medo, qomê ma jumîne wayîr vejîyo.